John Barnett, un ex empleado de Boeing que supuestamente había expresado su preocupación por los problemas de producción de la empresa, fue hallado muerto de un aparente suicidio, según las autoridades de Carolina del Sur. Barnett trabajó en Boeing durante 32 años antes de dejar la compañía en 2017, según la BBC, que informó con anterioridad sobre sus esfuerzos por plantear problemas sobre los dilemas de producción de la compañía. El hombre, de 62 años, murió de una herida de bala autoinfligida, según confirmó el martes la oficina del forense del condado de Charleston, en Carolina del Sur. La policía de la ciudad de Charleston está investigando, dijo la oficina del forense, sin dar más detalles. Boeing dijo en un comunicado: "Nos entristece el fallecimiento del señor Barnett y nuestros pensamientos están con su familia y amigos".